ngumthimkhulu Indlebe Entle Zombini ozalelwe kwelaqala laseMthatha. So wakhula ke Mthatha ethanda icandelo eli leze art besijayiva phayana sikrampa ngala maxesha ukrampa. So ke but ndadevelopa uthando lomculo through kundi-introducer ekurepeni no-DJ Khaled zonke ezaa zinto, and then I fell in love with music. I think it was around 2008 ngelo xesha. So ndazama ke uqhuba ndiproducela for artists ezininzi kakhulu, ezinye ngoku sezisaziwa nationally apha eSouth Africa, ezinye overseas. But kuthe until 2018 decide into yobana no man, let me go back ndiphinde ndibe ngumculi, because besendiyekile umculo ndiphile obunye ubomi. Ndizixela into yobana ndiyekile into yomculo. But in 2018 I decided into yobana mandiphinde ndibuye. Ndabuya nge-EP, bendine-EP endiyikhuphile 2021 ibisithi ndim lo. It's available nayo kuzo zonke izitores, but ke ibi-introduction yam kuba bendize ngenye indlela ngoku. Andisarephi, I'm discovering ivoice yam, yonke laa nto. Okay, AP, andanoba ke uyanqwenela ke sikubone mntakwethu, khawucofa into zakho apho uvele nawe. Ndifuna uthetha nomntu endibonayo. Okay, ndizama. Okay. Hopefully, okay. Yes, hopefully. Okay. Yabonakala. Okay, mntakwethu, sharp. Okay, AP, 18 imizuzu phaa emva kwentsimbi yakhe ngo-5 o'clock. Ndifuna ukwazi ke mntakwethu, ukhule umamela AP mvumi wena, phambi koba uzibhaqe nawe sewuyimvumi, ukhona lo mntu ukhule ekumotivate kakhulu, ngubani? Ikakhulu ke ndikhule ngelaa xesha bekuthandwa kakhulu i-hip hop. Ngelaa xesha lo-Lil Wayne no-T.I. no-DJ Khaled. Because ke ndithande ndi-introduce emculweni nge-hip hop. So ke ndithanda umamela u-DJ Khaled kakhulu, ndithanda i-production yakhe, and ndizama ndingulo mntu ufuna ufeyikha la production yakhe. So njengoba bendisithi into yobana ndena-introducer emculweni as i-producer, ndi-create beats, ndi-create instrumentation, ii-sounds for i-TV, i-background music. So bendisenza ezo zinto. Into yokucula ngevoice yam into yabutsha nje, futhi ndisayidiscoverisha up until ndiye ndangenela i-competition. Ndawina ezo competition, ndaqonda ke mos, noko mos umuntu unayo laa ntsobinyana yevoice nje. So ndizama ke ngokudiscoverisha loo voice, ndingatsho ndithi ndisayidiscoverisha kuba ke ndisafunda, ndisesendleleni efundayo kakhulu. Okay, bonke abantu ke abaqalayo ukucula, especially ke i-vocalist, ziba nendawo apho ziqala khona ukuzimaketha, ufumana into babe nenkxaso ebantwini. Xa ndinokwenzela umzekelo, bakhona abantu abaqale e-taxi rank ukuperforma naphambi kweshop xa kupromotwa ii-product ezithile. Khasibalisele ngeyakho ihambo, uqale phi, zezintoni ozikhumbulayo? Eyam ihambo ikakhulu iqale phofu ngoku sendilapha eBhayi, kuba ndifika apha eBhayi ngo-2015. Then ke ngoku ndimane ndisiya ke kwizikroxo ke, ndimane ndihamba neetshomi zam, ndimane zisenza ke ezi-events nyana. Ndimane nam ndiyoziveza kwezaa open mic sessions, bakhona ezaa open mic sessions abantu. And then kwakhona omnye usisi ke apha kwaZakhele kuthiwa nguLove Child, wanespace asivulayo ekuthiwa yi-Ekhaya session, apho ke every Sunday uhosta i-artist into yobana izoshowcase ngelaa nto ngezakhono zazo. So I got introduced kuloo platform injalo, and then ke ngoku that's where I developed iskill. I think bemane ndizithesta kulaa platform, umane ndithesta into yobana okay, am I doing right, am I getting the audience into yobana indiva into yobana ndizama uthini, because sometimes nam ndiyakwazi ukwenza ingoma ndibe ndiqonda ayenzi sense le nto, how much more if ayenzi sense kum, how much more komnye umntu lo ndimculelayo. So I got to experiment ile ntuka yam. Otherwise ukuya kwi-taxi rank seyinto endisayiplana ukuyenza, ukuziveza naphaya, but ngale ndlela ke it's part of yokuziveza nam uba at least abanye abantu bavuye umculo wam nangalena indlela ndiyiveza ngayo. Okay, ungenile ke ngoku estudio, kuze njani ukhethe kuzo zonke ii-genres ezikhoyo zomculo, why i-Afro pop? Hey, to be honest, Mkhuluwa, I wouldn't box myself ndithi mhlawumbi ndenze i-Afro pop, because andinokuphatha nam andiyazi. Phofu ke idepende emntwini ondimameleyo into yobana yena uva ntoni. Kum andiyazi noba ndenza eyiphi genre xa ndile nto kayo.
xa ndiyenza because mostly ngoku influence yam isuka kweza sounds zee-films. Uyaziqaphela eza background music, eza ngoma zenziwa ngooHans Zimmer, ndimamela kakhulu ngoku eza sounds, ii-sounds zoo-Mission Impossible, ii-sounds zoo-Batman, of which zizinto ezingamanyelwa ngumntu. Akho mntu unohlala nje mina athi umamela ezo zinto. And then ke ngoku ndifane ndibamamele ke noonathi to get inspiration where I fuse i-orchestra music and then fuse with the African sound ne-film music, ndizidibanise zizonke. So I got to introduce nyhani into yobana zezo artists ndizimamelayo ngelo xesha, and then ndithi hey, I would love le sound, okanye ndithi hey, uba bethe mhlawumbi apho uVusinova ube be-ede le nto mhlawumbi izawusawunda kamandi kakhulu apha kum, and then ke ngoku ndi-experiment ke ngoku kwizakhono ezi ndinazo zokuprodyusa ke ngoku ndicreate ke ngoku i-sound kanjalo. Okay, kuyacaca into yoba ke Apiwe ayongoma yakho yokuqala le bendikuvile ukhala nge-EP esele beziphumile. Le ngoma ithi Iphupha Lam ithetha ngantoni and usebenze nabani kule ingoma? Le ngoma ithi Iphupha Lam ithetha ngento okokubana phofu iphupha lam ke translate ngesilungu is my dream. So Yes. ndithetha ngento okokubana as much as intobana abanye abantu bazandibona ingathi andibahoyanga, njengoba ivesi yokuqala ithetha into yobana abanye abantu bazandibuza ngentlungu yam besithi akho nto, bazandibuza into yobana kutheni ndingenatshomi, besithi hayi no, sanuba nawari because of ifocus yam ngoku ingephupha lam. Iphupha lam kukwenza ubomi bam nabantwana bam nefemili yam bube ngcono. So liphupha lam elo. Nabani na umntu unephupha, inento anqwenela uba yiyo, akho mntu ukwindawo athi satisfied ukuba abe kuyo. So nabani na uziphupha esendaweni different kulena akuyo. So le ngoma it's about loo nto. And then ke ngoku when I was doing it ndayisharisha kwi-social media, I got approached by uChangi Jama. uChangi Jama is doing the second verse phayana, and he's doing an amazing work kula verse. Wayithanda wathi Afro ndiyarhalela uba kule ngoma. And yena ke he's a well-established artist compared to mna, so it was a dream come true for mna into yobana kube khona umntu onjengoChangi Jama afuna uba kwingoma yam. And then ndasebenza ne-chef ekuthiwa nguCodemaster kwi-bridge. So ngabantu abasuka from different cultures zomculo. uChangi Jama does i-Afro trap, and then uCodemaster does i-choral music. And then mna I do le genre ngingekayazi uba ndizathi yintoni igama layo. And then to fuse ezo genres zontathu and come up with one song, it was a dream come true. So it's one of Iphupha Lam. It's a dream song for mna. Otherwise iqhuba njani le ngoma so far? I-response intle kakhulu bhuti, intle kakhulu. Ndisarhalela into yobana ndiphinde ibe even more ngale ndlela. Uqonde nangoku bendisenza i-open verse challenge ebantwini. Abantu bayafuna ukwenza open verse challenge yayo. Ndixhomile naphaa kooTikTok naphaa koFacebook ukwenza uba abantu bajampe kuyo, kuba ayongoma yam. Njengoba sithi Iphupha Lam, it's not only me onephupha lale nto ndiyifunayo, nabani na umntu unephupha lakhe. So that's why ndenza le nto yele open verse, into yobana abantu mabazi-expresse into yobana iphupha lakhe lithini. So i-response ndisayivuyela kakuhle, isentle kakhulu ngale ndlela ndiyifumana ngayo ngoku. Okay, so kwi-second half ngoku ka-2023 siyazintanjeni, singalindela ntoni ku-Apiwe phambi koba uphele lo nyaka? U-Apiwe phambi koba uphele lo nyaka singayilindela i-album. Njengoba bendisithi bendikhuphe i-EP ethi Ndim Lo, ndisebenzela towards i-album ezawuthi Ndim Lo, nayo izawuba i-album. And then ke ngoku ndizophusha yona, andiphinde ndiphushe into up until lo album yenze le nto ndirhalela ubana yenzeke apha ebomini bam. So ndisebenza towards loo nto. I-EP lena ndiyikhuphile ineengoma ezi-7, i-album ndiplane into yobana at least mhlawumbi enengoma about 11. So ndizawueda ezinye more, and then zizawuba khona nezaa ngoma from kulaa EP bendiyikhuphile, ezinye zazo ndizazifaka nalapha mhlawumbi kule album. Abanye abantu bazawuziva because biyenze kakuhle kakhulu. Iyakwazi ufeaturishwa koo-Big Brother Titans, iyakwazi ufeaturishwa koo-Daily Thetha. uDaily Thetha bebeyisebenzisa one of my songs
kwelaa xesha iDurban ibine-flood, so bebesenza i-PSA and then they used one of my songs. So ibifumaneke kakuhle, ibithathwe kakuhle kakhulu. So I'm planning on working on i-album before kuphele lo nyaka. Okay, masithekishe ke mntakwethu ingoma zakho kumuntu ozifunayo zi-available kweziphi ii-platforms? Ingoma zam zi-available kuzo zonke ii-platforms. Le yingoma yokuqala endiyikhupha as uApiwe, lena ithi iphupha lam. Ingoma before bendizikhupha as uAmazon because ndandibizwa njengo-Amazon, like ivenkile le online store. So engoma zokuqala i-EP leya yam into uzayifumana xa itayipha ndim lo uAmazon, ndim lo EP, and then uzayifumana kanjalo. But iphupha lam nguApiwe, iphupha lam featuring uChunky Jama noCodemaster kuzo zonke ii-platforms, whatever platform oyipreferishayo into yobana udlale ngayo umculo, iyafumaneka nakuYouTube iyafumaneka. Okay, mntakwethu ndiyafuna phambi koba ke sigqibe apha udliwano-ndlebe lwethu namhlanje ndikupha ithuba uthethe nabantwana bolutsha abafuna ukufana nawe Apiwe, nabafuna ucula njengawe, obamotivate, ube-encourage ngosuku lanamhlanje, ikhe iphume kumlomo wakho ngoba sisuka apha kwinyanga yolutsha endicinga into yoba zininzi impazamo ezenziwa ke ingakumbi zimvumi ezisakhulayo. Khawuthethe nabo namhlanje, ufuna ubakhuthaza uthini? Into engakukhuthaza ngayo kumntu omtsha ndingathi iphupha lakho lelakho, njengoba likuwe qha lingaboniswa komnye umntu, that means lelakho qha ungaliyeki, ungalithandabuzi iphupha lakho, ungalijongeli phantsi. The fact into yobana kunzima uba ulale ngenxa yento ekutyayo eliphupha lakho, that means work on it and uzawufumana inzuzo ngokusebenza towards yona. Kuthiwa the more iphupha lakho liba likhulu, the more liza koyikisa. If liyakoyikisa, qhubeka, that means you are on the right direction. Ungaliyeki noba yintoni na, omnye umntu uzayijongela phantsi but kuwe ibalulekile. Okay, khawutsho ke ufumane kanjani on socials and for bookings? Sikhona on socials ngo-Apiwe_RSA, kuzo zonke ii-platforms, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, Apiwe_SA. For ii-bookings ndikhona, umntu angandidatsha nakuWhatsApp, inamba yam ngu-081 761 3309, 081 761 3309, okanye athumele i-email address ku-apiwe257@gmail.com. That's apiwe257@gmail.com. Jonga AP, ndiyayivala ngoku and ndifuna ubaleka ndiye phaa kwintengiso, ndiyabona uba zisondele. Kule mizuzwana nje ishekileyo mntakwethu asizukwazi uthemba into yoba besincokola noApiwe nyhani ungakhange usiculele noba ingoma eyi-1 kwezi ngoma zakho. Khasivalele mani ngengoma. Okay, enye ingoma ithi andinanto lapha esandleni, awundisekanye Nkosi, ngoba ndimlo ndimile phambi kwakho, ndihleli no-DJ Abza kwivukani FM. Shavu ke mntakwethu, no siyabulela AP, sikunqwenela nje okuhle ngakumbi kwi-future plans zakho mntakwethu. Uyawuthi xa iphumile i-album ubuye uzokuncokola kunye nathi kwakhona. Ndiyabulela bhuti, nakanjani ndizaphinda ndincokole. All right, danko. Abaveleli funeka directors lishishini labangcwabi